Rumah-rumah warga di kawasan Prona 1 Banjarmasin sudah hampir semingguan ini terandam. Warga menjadi terhambat menjalankan aktivitasnya. Aulia, salah seorang warga, memadahakan, seminggu ini keluarganya terpaksa harus guring di atas meja lantaran kondisi rumahnya nang tergenang banyu hingga selutut urang dewasa. Nah, pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Rumah-rumah warga di kawasan Prona 1 Banjarmasin Selatan sudah hampir semingguan ini terandam hingga sebatis urang dewasa. Sebagian warga pun menjadi terhambat dalam menjalankan aktivitasnya. Aulia, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 10 Desember 2021 mamadahakan, sudah seminggu ini keluarganya terpaksa harus guring di atas meja lantaran kondisi rumahnya nang tergenang banyu hingga selutut urang dewasa, terutama wayah malam hari. Menurut Aulia, musibah banjir melanda kawasan Prona 1 memang biasa terjadi saban tahunnya wayah terjadinya hujan labat atau banyu laut pasang. Dapat sembako kan sepaket isinya, alhamdulillah. Oke, amin. Tapi yang calap banar nih sudah berapa hari ini, Cil? Paling tinggi dari mana, hari Minggu tuh lah. Hari Minggu semalam yang kada kawa guring orang, 7 malaman lah minimal. Wadah pian seapa, Cil? Dalam. Kalaunya subuh seini. Oh, selintuhut. Di dalam rumah. Kalau agak apa, agak surut berapa ini? Sekarang. Oh, ini. Di bawah lutut dikit. Inggih. Baru surut. Heeh. Belum Tapi sore itu kembali lagi. Jadi kayak apa, Bu, pian lawan keluarga? Guring di atas meja. Baru tahun ini kah atau memang sudah langganan? 2 tahun dah, 2 tahun betul-betul pulang. Sementara itu, Rini, warga lainnya, mengaku banyu pasang wayah malam hari jua menggenangi bagian dalam rumahnya, sehingga menjadi kekhawatiran warga lantaran musibah banjir nang terjadi pada awal tahun lalu akan kembali terjadi lagi, mengingat kondisi banyu pasang nang semakin tinggi. Namun selawas seminggu ini banjir rob melanda Banjarmasin, baru 3 hari banyu menggenangi kawasan rumahnya hingga selutut urang dewasa. Apa ya? Kadada pang lah sejauh ini lah. Cuman takutan ai. Tapi kalau wadah pian siapa, Bu? Wadah pian, Bu? Sama selintuhut. Kada selutut lagi. Oh. Segini. Oh, situ. Yang tahun tadi, Parak lututnya. Januari tadi segini. Oh, inggih. Kemarin. Inggih. Jadi ini was-was jua kah pian, Bu? Malam tadi yang was-was banar lah. Heeh. Jar Setiap orang. Malam, sayang. Oh, inggih. Apalagi hujan kayak semalamnya lah. Jadi gorong-gorong lah untuk dianu pemerintah, Bu lah. Ya, untuk dilihat, diperbaiki gitu lah. Inggih. Memang itu yang penting kan pembuangan itu. Memang membuang sampah rancak sebagian masyarakat. Kadang masyarakat Banyak di sampah, banyak di batang. Inggih, inggih.